Coj pab niag txhoj pob no tuaj ua si. Nyob tom tsev mas txhoj pob li. Coj tuaj ua si no. Koj mus dab tsi? Tawm hws tas ne. Fo daus yuav mus tod dab tsi? You eat bread? Es koj nqa tuaj pub os ne. No. Ok. Es koj sab tes dirty na. Yog tus pub os xwb yuav noj thiab no. Tus me daws koj noj. Ok, ib. Yuav noj ces tsis noj ntag. Ok. Noj ib daim. Ib one, ok. Ok, put back right there. Ok. Ib. Txhob mus tom koj, koj ntog los tom no. Los tom no. Aaron, neb puas los no, tis tshav kub tsi? Los. And come right there. Come stay in the tree, no hot. Hnub no mas kub kawg tab sis hnub no huab cua ib nyuag zoo na, hnub no tsis muaj qhov kub mob heev, hnub no ces kub tau tuaj cov cua txias txias yom, tej zaum twb zaum no nws tuaj cua txias. Yog ywg nyom mas tej nyom no ntsuab xiab xwb thiab tab sis mas haj tseem muaj qhov qhuav thiab rau qhov kub dhau li. Kub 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 yuav cig nplaim li. Tawm plaws nram zoov ces ib ce ces kub lug npaum nkaus li uas ib lub cuab tawg txhiab yus xwb na. Ces kub tshaj plaws qhov kub li os lawv. Nyob hauv tsev xwb twb tsis mus. Ricky, koj puas nqa rab rab los rau mommy? Evan, coj Charlie los nyob nram no has, kub lawm, peb mus nyob pem qhov tshav ntuj. Mus ve koj lub haj mas pas. Pais ve koj lub haj pas. Nqa npem tuaj rau os noj tab sis mas os, xyov os kiag os twb tag tsis pom os li. Nyom ntsuab xiab ntawm no lub tsev na, lub tsev ces nyob ntawm no. Lub tsev nyob kiag ntawd, tsob ntoo siab lug rau tsev dawb dawb ntawd kiag. Ces peb tawm hauv tuaj no, tsob ntoo loj ntsuab xiab no rau ntawm wb qab tsev thiab. Ces tawm peb tuaj, tuaj tom no no. Ab tsi, kab nib tom koj. Yog, Ricky muab tso koj txhob nqa los. Put bread over there. Taug kev. Kub mus no los txav taug kev thiab. Kub tshaj plaws, nyob hauv ntoo mas tsis kub mus cas sis los kiag no kub tshaj. Me nyuam mas xav tuaj si tshaj plaws, kub mus no los. Lawv nyob tom tsev ces lawv saib saib TV ces nkaus lawv tsis paub nyob li. Coj lawv tuaj no kom lawv ua ib nyuag tuaj dim pa. Kuv kub ntsej muag liab tag. Tus no yog tus hlob, tus dhia tom no yog tus nrab, ces tus khiav puag tod yog kuv tus me tub ntxawg. Tus tsob ntoo, tsob no ntoo qhib os, tsob no ntoo qhib loj. Nkaus hov tsis na, nej twb xav ua si ne, ne mommy koj txhob txhob pob ne ntaus seb. Tsis ua ntawd ha. Police thev yus ob cov tus nrad ua tsi nrad lawm. Tus neeg txhoj. Lub vaj no mas loj kawg lub vaj no. Loj puag tom no tuaj. Muaj tus neeg tuaj zaum ua si puag tim thiab. Loj tshaj plaws lub vaj no. Koj tsum mas tshav koob ces koj tawm ncauj luaj li os. Koj mus ua tsis tau. Khiav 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 ntsej muag twb pais ntshav li os koj. Nws hungry nws ib nws. Charlie twb ib thiab na. Mus txog kom, don't touch it, don't touch it. Ua tus neeg no pov tsis pheej khaws tsis ne. Ub, tus haj li pais. Wait, how we gonna go? Peb yuav nkaus npev hauv xwb. Kub los peb qab mus nyob tom tsob ntoo pem peb mus tsev. Kub los me nyuam. Qhov no lawv ywg dej los ntau ntau mas nyom mas ntsuab xiab. Qhov no nyom tsis tuag li, qhov no nyom ntsuab zoo nkauj ho. Nram no ces lawv tau nyom tsis ywg tsis cuag ncua ces daj daj nram no. Muaj cov ntoo no ces ntxoov ntxoov. No tawm hwv tag ntub tas li os mos. Ces li no peb yuav taug ko taw no ib pliag peb mus tsev. Xyov tes au mus qhov twg tas, au mus nkaum tom hav ntoo tag au tsis los noj npes. Ces peb yuav mus tsev lawm li no xwb os. Vicky, say bye. Say bye bye.